Pagi guys, para pemain mesin atau para teknisi yang ada di Indonesia atau di luar negeri. Hai, salam hormat saya. Pagi ini adalah jadwalnya kita akan ke daerah Bogor. Ada 2 customer saya nih. Kemungkinan sih hari ini kita yang satu di survei monitornya katanya rusak, monitornya LS. Yang kedua mesin bubut. Keep watching ya guys, bye bye. Halo guys, sudah sampai tempat pertama guys. Kita akan melakukan servis yang tadi gue bilang monitor HMI guys. Untuk standar keselamatan gue harus pakai masker guys. Tips health dan terus amati channel gue. Subscribe ya guys. Oke guys.
Yang nggak adanya apa, Pak? Ininya ya? Ya ini kosong. Tombol-tombol ini ya kosong ya? Ini tombol kosong. Ini tombol buat ngidupin Ngidupin semua. kayak kemarin itu Ya. kan processing kan? Nah, ini setting kecepatan. Setting kecepatan juga nggak ada. Iya, nggak ada. Pokoknya nggak ada semuanya. Ini juga nggak ada nih ya Iya, tombol-tombol. alarm, Oke, parameter, ini kosong. oke. Langsung ganti aja, Pak. Oke, next ya, Pak. Nah ini kan ada kotak-kotak angka gitu. Sama ini juga. Ini juga sama. Setting kecepatan pokoknya semuanya. Oke, ntar Pak ya. Ya. Kita sudah sampai nih guys ke tempat yang kedua nih guys. Yang tadi saya cerita tentang mesin bubut nih guys. Mesin bubutnya bermasalah di spindle guys. Ntar nih kita lihat apakah masalahnya guys. Tetap nonton di channel ini ya guys. Klik subscribe di Boyo Technican guys. Jangan lupa klik like and comment. Oke guys. Tempat kedua guys, udah siang nih guys, udah sekitar jam 3 sore guys. Kita ke tempat yang kedua guys. Ini kerusakannya mesin bubut guys. Kita akan membawa barangnya guys. Kita lihat aja apa yang dilakukan di sana guys. Oke guys, keep watching guys. Di sini guys kita akan melakukan setting dulu guys. Kita lihat parameternya guys. Kita coba spindle-nya guys. Berfungsikah atau tidak guys? Berfungsi guys. Spindle yang muter guys, tapi dengarkan suaranya guys. Sangat berisik guys. Ini permasalahannya adalah di spindle drive ya guys, yang tadi kita videokan guys. Dengarkan suaranya guys. Ini dia guys, spindle drive ya guys, yang kita akan bawa pulang dan melakukan servis guys.
Oke guys, kita pulang guys. Sayonara guys. Tetap nonton di channel Boyot Teknikan. Jangan lupa klik subscribe, like, and comment. Oke guys. Di belakangnya ada iklan guys. Jangan skip. Oke guys.